une vieille venait pour faire le ménage, qui savait le secret de tout le voisinage. Par elle, j'en appris qu'elle était l'inconnue. Dans l'immense Paris, depuis 2 ans venu, il recevait un peu d'argent de sa province. Rarement, mais très pauvre, il avait l'air d'un prince. Il vivait à l'écart, seul et mystérieux. Sa jeunesse, son air farouche, ses beaux yeux, ses longs cheveux flottants, comme en ont les artistes, avaient tourné la tête aux petites modistes dont la boutique s'ouvre au coin du carrefour. Elle le fusillait de sourires d'amour, mais il passait, les yeux baissés, inabordable. Son portier prétendait, ayant vu sur sa table des papiers noirs de mots alignés de travers, que c'était un auteur et qu'il faisait des vers. Le fait certain, c'était que, toujours dans sa chambre, même quand il manquait de feu, l'autre décembre, on l'entendait la nuit qui marchait à grands pas, en déclamant des mots qu'on ne comprenait pas. Un poète, oh, que Jeanne avait le cœur en fête. Un poète, c'était un pauvre et doux poète, vers qui tous ses désirs volaient si follement. Oh, comme elle attendit le bienheureux moment où le jeune homme avait coutume d'apparaître. Et quand il vint s'asseoir au bord de sa fenêtre, de quelle émotion naïve elle trembla. L'inconnu lui parut bien plus beau ce jour-là. Son front, que pâlissait le jeûne et l'insomnie, était comme éclairé d'un rayon de génie. Il lut quelque instant, fit son repas frugal, au moineau de Paris, dont l'essaim amical, de petits cris joyeux charmaient sa solitude, il émiotta son pain, selon son habitude, puis, s'accoudant, toujours au teint gracieux, s'abîma dans son rêve en regardant les cieux. Ce fut alors que Jeanne eut la cruelle idée qu'il ne l'avait jamais un instant regardé. Hélas, ce fut alors qu'il se rappela les soirs, les nombreux soirs qu'il avait passés là, heureuse de subir ce charme involontaire, sans que jamais les yeux du rêveur solitaire se fussent une fois tournés de son côté, et, songeant tout à coup qu'elle était sans beauté, qu'elle n'avait qu'un pâle et délicat visage, qu'on ne se retournait jamais sur son passage. Pauvre enfant comprit, en sanglotant tout bas, qu'elle était amoureuse et qu'on ne l'aimait pas. Elle connut alors la douleur. Mais que faire? Son miroir, consulté, pour elle fut sévère. Avec lui qu'elle navrant regard, elle échangea. Jeanne vit tout son sort, se résignant déjà. Elle devait vieillir près de sa mère infirme. Il faut bien accepter un malheur qui s'affirme. Elle oublierait, allons, c'était bien résolu. Comme elle l'eût aimé, pourtant, s'il eût voulu, pensant de sa folie effacer toute trace, elle s'interdisait d'aller sur la terrasse, où n'y venait que tard, à la nuit, tout à fait. Mais là, le souvenir plus vif la poursuivait. S'appuyant au balcon, triste, un doigt sur la tempe, elle voyait briller devant elle la lampe du poète au travail, dans sa chambre enfermée. Ah, s'il avait voulu, comme elle l'eût aimé. Alors, elle sentait plus fort son infortune, et ses doux yeux en pleurs brillaient au clair de lune.